Déibhar me sa loch éisteachta fáilte féitheróibh go dtíon tríú chláirte thraseo Inter Alia Podchraoladh Dlí na Gaeilge lumsa Liam thugáin. Agus lumsa Amergín chuin de bháin. Linn nó bhar an glár tá Pat Barrett abhcóide dhlí agus íleachtóir an sa ag gláiste na hoscoil a Corcaig. Míle fáilte ród go dtíon glár Pat. Go níl máh fas an gcuirda. An bheith beganín rád an fút féinnig ar dúis. Well, is as Corcaigdom héin Douglas neisgur Turkey. Níl mórán gwelinge im cheilech nu ma bhuaintar níbheoch gweling léifig ma histíon á riora ach di holdar chan gwelsgon dúlse mé don vonscoil agus stoi san sanna gnóis, cúranú bonús má gwelinge an son traslíos bheanscoil lon bhéarla agus de hosníos chósa nach mór nua in oscoil Charcaí roiint bhíonú hin an chósa dlí agus gweling táir láh a goibh héin agus don áir ina dhéag sin just díana son cinenne treináil in áir riire ingléling le dahiimacáí atá ina abhcóide me le clia dhéan rointhá ibre tríhhéling agus a bhí ag an ómsan sílim na uachtrún ar chunir na Gaeilge agus is mar san gnóhíos chudhá taihí ar an nghaeling in sa dlí agus ar chhlaachta dlí tríhhéling. Ítach. Agus is abhcóide tusa ach dus dúach ar bhatha lenar lucht éiste, so ha gásáis líadóir ann a tuairnathe agus abhcóide. Cad é an difriochta átartha? Well, ar a gédal siad a tarnithe ná riire an chudhváda an phléad an daileáil le buil den fphobal mar hampla. Mátá Comhairle Dlí ó Lorga Gutsa ar madan, seans má go múlaí tú isteach in ifig a turné, agus don chuid a smó beg a turné in ann an Comhairle sin a chorthaid. Ach mátá castocht nó mátá deacrocht éigent, agus tá Comhairle suíthú le teastóil chuirg an tá turné chuig an abhcóide an cheistetá god nó ag an am céine. Más rud é mar hampla má tharlaíonn timpiste bórit núsáis damáiste pearsanta agad má gur tófarthú an áir I timpiste nó fiú agsúil ar thaobh na sráide agus más gá cúis dlí a thugant chun na cuairte don chuid is mó ní gcónaí don áid bratan sé ar dhéanacht an ghartí atá fálinge agat ach don chuid is mó chuirfar chuig abhcóide sin agus ritan na abhcóidí na cúisne os cór na gúirteanna agus ag an am céine chomá le cúisne cuirúla man bhfuil gceist ach cúis an himplí os cór na cuairte dúile mar hampla de go nach ritan ag tarné héin nó héin ach mátá sé beganin níos tromchúsí os cór na cuairte cuarda nó na cuairte cuirúla lárnaí cuairtar chuig abhcóide agus ritan an tromhcóide an cúis chuirte mar son. So is abhcóidí dhéileálann don chuid is mó le cúisí cuairteanna agus a tarnaithe a dhéileálann leis an bobbal go ddíoch agus an chuid rudí a thugamisteach ó thaobh an riorchainde nó ina gcuid ifige de ach níl aonsáis scuilt an a réir idir an dá cheann ó thaobh na hibride ach don chuid is mó sin mar tharlaíonn ó thaobh cleachtaiste. Mar abhcóide an raibh an deise go tríomh láthrú os cór na cuairte in Gaeilge. Cúpla uair ní go rialta can mé sinna admhail ach os cór an bíse a chóir fastíochta mar bhí an Employment Appeals Tribunal nó an Comisiún an Chadramh san Onadibre Workplace Relations Commission agus an chóirt ibrichis. Láthríos os ceann gach ceanna cosan tríhhéling thar ceann client le Gaeilge ar a fán ortha dorna a chúis héin a ré agus a stúr a tríhhéling agus cúpla uair in san ard court le abhreithní brethúnaí sin judicial reviews mátá nó I gúisina in raibh client ag tógan ceangant I gcuine cinntií áirithe nach raibh sé an ann leas a bhaint as an Gaeilge I réimsí áirithe
agus, well, I go se bhaint hochríom mar rih ré. Déanta gan bíonslú chála an Valuations Tribunal le gnóm gráidir mí cheart ó híomh dlí de agus in sa chúrsaí do rith mar in san ardchort agus déanta an ardchort an breithn ní raftíling go raibh an clíonnta dedal an chúis chuirúil agus chosan chuirúil a ré in sa chuir dúirthe os cion brethh ar a gcuiling a gé é héin gan úsáid a bhainte sa teangara. So, níos hastar anna himú ag an nGaeilge na cuairteanna sa tíir sin nachfuil, aber bhí pádraig mar píorséan ina abhcóide i gcásanna bhain le ceart a teangan. So céan sais cum a bhí an nGaeilge an uair san sa chuirt solar banach neamhspláchas amach? Well, bhí coscom lán in áire. ó heh an Síolmann Administration of Justice Act in san 8 déag agus chuir sé sin coscom lán ar úsáid na Gaeilge agus catar é admhail tá sé sin fós a bharras in sa túisceart mar cé go bhfuil dlíocht dréachtáilte agus achtaithe fáil réig leis an seanacht son níor chuir tús leis an lasú sin go fóil agus go dtíon le an jobh tá cosc fós ar úsáid na Gaeilge gcuirteanna an túisceart. Agus fiú dlú tú an píorseach darnáid agus bhí cúpla cúise gesan ina slíomheatha mar abhcóide a bhain le úsáid na Gaeilge agus iarachtaí an Gaeilge úsáid an ceannas choilúlaí an stáisiún McBride agus McGovern má tá cuioine ceart go mar agus an de chumpáda go chunar scélín féisiúil an trochalín dam an tíortasár agus anam scríobh an nghaeling ar thaobh a cheart agus do chuir an dlí na chuine mar ní raibh sé sin inléite agus bé an puinte dhéan an píorseach ná bhfuil tá sé inléite má tá Gaeilge agat agus foréir de chun an chóirt ag an am an chóirt a chóirc sílam réimneamh spláchas bhfuil cílín inléite trí bhéirla amháin mar manabéis sin an scéil déithhí a chuir Latin nu sean gréiges nu Sanskrit sílam an ceanile luadar agus róhfuil tá sé inléite a ad is bhfuil an teanga sin a gutsa ach de chindar an inléite nílach an bíorla bháin inléite agus gacrad eile ní lánach seafáid in áire. So bé sin an scéal réimh neamh spláchas ní rah an ceart ann an Gaeilge úsáid in sa chóras dlí nu gcóras riorchaine tíar a thurbe in áire. Agus chun sa stádas na Gaeilge is lá tainneamh. Tá sé ag fiosú ach de go fíor láil mar sóldíomh féin cé gur leag bunracht an tíorstáid néidir fehedó amach go raibh stád a sús ifigiúil ag an Gaeilge ní airndar marrán fésin agus fiú bunracht néidir trocha seacht tuairt ardú céime an Gaeilge mar príomhtheangan na tíre teangan náisiúnta agus príomhtheangan na tíre. Ach ní airndar éon rud in dhéagé sin chun cosint reachtúil a thuairt don teanga agus ar feadh na blianta fada in dhéagé sin níor an tarna rá ag daine a bhí sé daoine có go raibh sóú déanta ar a gcuid ceartana ach íirtas a thógan chun na hardchóirta chun a bhreithnú brethúnacha leirlig mar níor bhéon slí leagtha amach in sa reacht nó an achtainna an reachtas go bhéadfaí a le héad rud dhéanamh agus ní raibh sé grí ach na deancha figiúla an gá bhí sa trí gur tháinig fiosú maol agus fiosú beag fiú ar a scéal sin. So cé go bhfuil fiosú déanta ar an scéal ó héin agus le acht fé héin a leasú chomh má níl sé fuarfa agus níl míad imimethúm sé héin, níl míad in sanáid gur chóirúing a bheith má saoigh go bhfuil an Gaeilge ina teanga náisiúnta agus ina phríomhtheanga ifigiúil ag an stáitsa. Ítach ná bhí tú ag caint beáín féin slútha ach an cásan ó Caile versus an Teanga dlí agus céirt. So an bhéta int dún arís cad bhí a gceist leis an gásan agus cad é an sais túnchar
béidir nó chuéanáis fasach nó president ath chu siasansa agus an bhléanúd ann gur féling tógan déir amachchansa. Cínte, cúpla blian ó hin bhí bell de chorla chunta charcaí a rannam dó diúmad ó Caile fear an Rhain Bartlarga ó Chúchas. Agus bhí rhaint túramí ag nús ó Caile mar leis an bolatíocht agus anna chuid rudaí chiime go rialta chloid fór ag modern day Saharan agus ag déanamh agóid fé rudar be bín sé anna gníomhach an déobh sunda. Agus da bhí an intinige cúpla blian á hen, agus ní dóin an greibh sé mí rééisúnta ar churbe. Gur nach córdúing an iritin agus a lehéad a chárthaí sráide sa bhuilegaing ag déanamh ceiliúra agus comóra ar Manríon Victoria bheitgaing. Sé sin Crossra Victoria, inach na Hudscoile nó Bór Victoria, gar de cheartlár na Cathrach. Agus mar sin an tósló Caile agus rein chóglaci a dó chuirc ina gcuine go raibh de máiste cuireúil déanta acha ar na cárthaí sráide seo le put peinte agus an Talamh Victoria ar na cárthaí sráide seo a scrisa amach. Agus chuirc an dlí ina gcuine dá réir sin, siad 5 tughárnacha ina gcuine gach duine acha os cuairt dúile charcaí chun de láhrú ann agus na chúrsaí seo a raigart, agus a phléadóil an áidir ciúntach nó neamhciúntach. Agus ní rásach ag léamh an fápéir lá éigent agus de chonach go raibh an túsló Caile ann agus go raibh sé ag déanamh plé leis an raibh go raibh sé ag iarraí gan anam nófar brethebh chun achúis héin a chluisint trí ghéiling os rud ag go raibh sé in chaintóir líofa agus in a chaintóir dúchais. Agus de héan an brethebh ag an am brethebh le ghéiling anam nó os rud é nach raibh sé I dedal nó I gceart an úsló Caile gan am san brethebh le ghéiling bheith ge ach go raibh sé de cheartaige brethebh go gluisre chás ag brethebh ar be trí úsáid a teangara an scimneoch an túsló Caile agus ar nDlí in ann a héamh héin a churós carn na cuairte trí ghéiling agus trí bhean a teangara. Agus bhíos ag léamh fé seán sa fápéir agus bhíos ag déanamh machna bhar agus de ceappa smart heamh bhaint an scéalt bhí an ceart am lán ag an raibh, mar de bhí fásach an gcuirt uachtrach ag an ansan ó monachan agus an tríseach a leag amach, well, níl sé de cheart a gut ach go glisfir de chúis trí bhean a teangara. Níl sé de cheart ar be gut go glisfir trí brethebh le ghéiling. Ach, de bhí cáine déanta ar a bhasach san as cáine déanta ar a gine sin ag iarmhrethebh den ardcuairt an brethebh ruairí ó Hanlún agus ag scríobh go hacadúil agus so ar feadh nach mór gá scór blian bhí an fasach sá bunithe in áit fasach na cuairte uachtarí ach chud bhd a phobal na ghéilinge ní rámar ó hásta leis de bhí fánar an fá réig leis ach Jackar an rudé fá réig le fasach na cuairte uachtarí agus just de cheap de léas an taltasá in san examiner agus bhís ag déanamh machna bhar well béidir go bhéit an míist ceangan a bhanú ar gúra seo ar scéalsa agus ní go rialta dhéanamh abhcóide an sa stuff seo de gnách de bheoh a turna á dhéanamh ach just de thugus ar an héin riamhfast a cheol a chuig an úsló Caile mar ní raibh a turnaige ní raibh abhcóideige tú sé láthú ar a cheann féin ins chóirtúige agus cheolas riamhfast de léas féidir scéal in sa nóchtán agus tú bheoh suma go mé phlé leat agus deagríos cruinú idir mé héin agus a turna go bhreathna dá mé ón Joyce le Gaeilge líofaige. Agus do réir sin do thóg mar ceangan chun na hardcoirtim le cliaad ar bhreithníomh leithúnaí ag lurag ordú certioráriach létar ag chur cinenne na cuirta dúile ar thaobh amháin ar leathaíomh an áiríar agus dearbhú go raibh ar glíonnta dedal go glisfir a chúis
trí bhreithimh le Gaeilge. Agus cumna rug ar bhain sé get agus bhain sé úna asing ach déantaigh an ardchóirt ling agus cinnach go raibh sé sin de cheart ag arglaíonn agus go sé de cheart ag searánaí na tíre seo go generalta ad dornois gúil Gaeilge cahéin go glisfar ach gúisina héin insa chóir dúi a gúisina choúla oscór bheithimh le Gaeilge agus bé sin mar a hála. Agus de chuiris an chisin an mar le tionchar é seo. Well, tá tionchar agus de hála tionchar go pras mar phléaslih cúpla nóméad ó hen go pras ina dhéag sin de bhí éisteacht eile socartha ag arglaíonn an tús lócáile os cór an bhíonse lu chála mar le ceist umláin de friúil. Agus de scríobh sé chúthar a bhré ag rá bhfuil tá Gaeilge gomsa agus beidh sé dintin gom go glusfar mé trí Gaeilge. Agus bhí idir chun a teangra chur fáil chomá. Agus beidir 7 cinne seán na hardcoirte ina chúis héin formar litir ón minse lúchála. Rá well, gam leis céal trí sin, gam leis gabh leis céal fiú fé sin, tomí chun binse le Gaeilge umláin a chur fáildíh onas nábeig a teangra ag teastáil ar churbe. Agus de léon mar an litir sin agus bhí mar go léir arolalas gur bheith cinne iiritas an chailig sin os car na hardcoirte an tora seo agus sílam, an fíric go bhfuil sais ceart teangan nua ahananta agus ceart teangan nua crochithe ag an iirta san agus gur féidir líar agus gur féidir leas a bhaintas na léanta sa agus súgam machríonn sa tóchaí sé sin tionachar an iirta sin agus tionachar an cine sin. Ítach ach just go háirtha a héamh foghlíocht an bharthúnas le brethimh ní raftarí. Is tócha níl céad fan géad absalódacht is tócha i gceist leis ag únseortha an bhfuil cead an stát gan brethimh le Gaeilge an chur fáil sa chóir dúthe. Well, tá ceart an lán agat. Níl dúlgas ar an stát in nuair ach iireachtaí réasúnacha a dhéanamh onas go mbeidh brethimh le Gaeilge ar fáil. Ach, don chuid is mó agus bhí mar an nán ar gcuin seo dhéanamh os cór na hardcoirte le blianta fada nuas de bhí sé mar chleachta ag an stát brethimh le Gaeilge a chur fáil le haid client nó le haid iiritas iartháirí sé sin ar bh Gaeilge cosan a réanós. Agus cé nach bhfuil dúlgas umláin ar an stát brethúna le Gaeilge a cheappa lasmuid an ghaeltacht go rialta agus go cuitianta mar hampla aithne gomsa ar bheithúna le Gaeilge i ngach réimse das na cuairteanna. Níl beidir marránachán ach tá rointeachá tá a róthain ann fé láthair chun na cúisina seo a chlos más gá. Agus dar air sin, domar rudaí go nóirt an stát, well, dí dhéanamar iireachtaí réasúnacha ní ramar an ann teachtar bhreithimh le Gaeilge. Cén fá. Well, níl le hiile de bhreithúna le Gaeilge a gcuing. Well, déad faoi cúis eile thógan ar sin well, tá dúlgas a bheagnú ó go mbeidh bun le bhéal de bhreithúna le Gaeilge líofa cosan in ann agus ar fáil chun cúisina chlós. Mar ó thaobh aclíocht an chinne mar a dúir sin níl ann ach iireachtaí réasúnacha dhéanamh agus dúirt an brethimh ní raftaí. Look, níl a gceist beidir ach gléich go háin a chur ar bhreithimh agus an bhfuil tú ann taistil go corcaí an teachtain se chuing agus an chúis seo chlós agus ní a deacaréis sin, ní a costasach é sin. Ach má i mo chuirm sé héin má tharlaíonn sé a ríist náfuil brethimh ar fáil, well, cilóig sé sin náfuil a hiile de bhreithúna le Gaeilge ar fáil agus seans go mbeidh ar ggóint ó dhéanamh in sa tóchaí go bhfuil dúlgas ar an stát líon níos mó
de bhrthúna le Gaeilge anam nu is a cheappa dá réir. So is féidir well tá an brethúna san ó chéile teoranta go má ach siúm go nasclíonn sé an doras réanós agus seans má ná be míad an ná túnachar umláin an chinine sin a bheas ar freag roiint bhlianta go fáil. Anna himúil agus tá pléidirnta go an san ar stádas na Gaeilge na cuairteanna agus an Gaeilge go generaltas na cuairteanna. Cad iad na réimsí dlí eile lena míon tú plé? Well, don chuid a smó pléim le cúisina talún, cúisina prováide, uachtainna agus cúisina iardmháis is dói. Agus don chuid a smó, ní dhéanam roiint bha ibre trí réling imime chleachtas le thua. Forhordó bíonn sé trí bhean bhéarla mar a higann sibh féin. An chuid a rinn sé as na hard gointíine deachreachtaí seo a bhaineann le talamh agus le prováid. Tá iartas gom ó scór chlóirthe an chúnta an máireach I gcóirt chuairde charcaí bhfuil nó ina méid me chliant ag déanamh iireacht an leis atá cosan ar halamh in san áada in arthar charcaí a athrú onas go méid ceart umlánacha ar a dalamh son. Agus, bí méid daileáil le ceisna mar son go rialta tá leis chun sé aglarm go rialta mar tá bun leis a gom an leis é héin ar ma bhórd in mifig ón bhíon 7 a méid ag déanamh iireachta athrú onas go méid má chliant go méid an ceart ag ma chliant unéireacht agus teadlíocht umláin na talún son a gnóthú ó méid bhfuil nóir chluisfar iireachtas agus chun sé aglarm go rialta go gcuirdigh mé a chopán cafe sios ar an leis ságs go bhil for réig leis go deo. Ach sin úsáis an sais ibre bhí méid plé leis go léthú just ar gointí mar le talamh agus iireachtaí an ceart teoranta a méid ag duine éigent le unéireachtnú le teadlíocht talún asú ans go méid an ceart umláin a cosan ar mar tá dornaid go háirthe garcaí tá cuidmha tíornaí talún fós ar an title mar dearmid agus an talamh chlória ina nannecha ach táid marmh le fada agus ní clú a géine cábhfuil a gcuid teilig imithe an bhfuil idir sasna nó san astráil nó áitar be agus na dtíine a bhfuil ina gcónaí in sna tuthe sa táid teoranta ina bhfuil an an déanamh lo ó hir na daileálaí ní féidir le mórgáistí a bhaint amach bar le seo mar ní lo an talamh ó hir an dlí de. Agus ó sin chuidmhad am chuid ebre iireachtaí seo astrú ónas gur lósan an talamh ans go bhfuil unéirí na talúnsa ina gcónaí ansa in sa tíorsa ghuiad ag bhaint las as an dalamh sa agus ghuiad ar in ann úsáid a bhaint as sa amach. So sin sinna íocan as ma bhórgáiste héin ó lá go lá. Agus tá sin anna sa múl agus nóir tháinig tú a caint fes na léasna sa agus tá sa chas idir lábh go níos há an tíirna níl tas na tuairisceir an dtíar na talún ón 8 híiste ganna. Well, I mean, dornáid is dóigh bhfuil gar fáistí a gé ach nílas going céhíad nó cóhhuilead nó áitar be ach is siad san na húnéirí más féidir sin ará. So is iireachtaí nach sais iirte seo just unéireacht agus teadlíocht na suíomhna sa bhanú agus astrú arás isteach I lábha iad san na líne atá ina gcónaí ann na léithanta sa chun sais éfacht a thuirt don deadal sa agus don unéireacht sa mar dúirt le bíon na daine atá ina gcónaí antú na léanta sa táid teoranta glór ina bhfuil den ann a dhéanamh leis na muoinacha seo leis na tuthe sa agus
níon si sin éon bhachas do chuine ar bé. So ar leiad is féidir an scéile athrú an déobh sonda leis na hirirte seo agus tá roiint fa cuachtaí ag na cuairteanna mar leis na hirirte seo chun nuirte astrú an áiríire istig I lábh iad san a bhfuil ag íoc an ciú atá freigrach as cías a íoc in san háitna seo. Agus an mach sé le tuiscint le anna chud sna chásanna mar san gur léasanna seahiad ó raibhann leis an uaslachas a bheann an uair sin, beidir seanna tíornaí talún agus seanna dhlí agus rudaí agus gur as san is socha go bhfuil anna chud is socha anna chud den dír ar bhfuil ísmans agus cearta seilgan ó cearta fiocha ag na tíornaí talún sa is socha imimethún tír chuid bhachacha le timplacéad bblion. So anna sin formhór na díornaí talún a bhíonna gceist le cásanna mar sa. Go riadach bhfuil faoi beile agus Jackrocht eile a bhainean lósa nó I ggurciach go háirtha a ríist. Tá sé annach chuir tiúnta go mbíonn gléitar an míle pyramid titles gceist. So bhí sé sealamh tíorn talún dúk nó Iarla nó barún na céad a blian ó hen agus cúpla céad acra aige agus dúinn sé léasamach I bhábhar duine ag an deile agus reinach an suíomh sin agus reinach a ríiste agus béidir fin ansa an duine ó na choníí ann tá 5 nó 6 léas a gceist agus gach ceanna cá buinn sé le muintir de friúil, teaghlach de friúil a tíorn talún de friúil agus catar iireachta dhéanamh reinfa taide dhéanamh chun gachuile ceanna cosan a léamh agus an go minic an tíirtas le gach ceannacha mar má ágfar ceann amach agus má thógfar an 6 tíirtas a bheith go marach agus muna bhain tú go dtíireach agus go sunrach le léas a bháin nó full léas nó léas eile well seans ní bhachas riamh ag tarlún ach tá seans an go teir a cúil go bhhéach duine éigent teachtas cór na gcuirteanna ag an 3 nó 4 bliain an rá well is lumsa an suíomh sa ní libh sé ar churbe agus iireachta dhéanamh an thuirdú cuairte I bhábhar mochlíonn a chealú agus a chur cheal agus ní bhfuil éine agus ní bhah sé mar wahas a géine go dár lóca le héadúrad agus mar sin de just catar a bheith an chunrach an chóramach reinfa taide dhéanamh fiúsanna leabharlann náisiúnta más gá lena chin tú ghfuil gach ile cúine den scéal socara agat agus clúdia agat agus so sin an 6 rud a dhéanam se a bhím sé dailé leis go rialta. Is tócha deirte go bhfuil an talamh fuite le muinte na hÉireann agus is tócha uaireanta tagan chun spódí chun cín mar le thuachtainna ach go hátha luigh tú. Is tócha chuna sa háise an minic a dagan cásanna os de chóir ina bhfuil buil den daile chéanna agus is gur cásan tear gódach iad mar had in ag an trééis dollar lína féidirna agus an sanha as éantas I measc an chuid an daile a fós an sa ó héobh chuna sprí a bhaintas an uacht nó cad a bhí gceist nó céan fáil se nó céan fáil siúd. An minic a dagan cásanna mar san chun chain? No, is fíorlína ché cínte. Cúis bhhaine bhfuil ag plé le fé láthair agus dúna company bheith cuairmach ní féidir. In sunrí fersta thuirt a buinn sé le muintear Gaeltachta mar tharlaíonn sé agus mochlíonn is bean lesbiachaí agus roinnt bbliantó hin dat bhaid si dá máthair go raibh si ina lesbia agus dúirt a máthair léamh beag nó bhfuir well ní bhaid tú rud ar bit dú ar múachta agus in dhígé sin tháinig tinnis ar an máthair agus deisrí mochlíonn istigh I dig bháthair agus thug si cuaramde thug si cabharde feadh na mlíonta fada beidir cúgna sé bliana ar réonlós agus déag go máthair
agus dur an uachta inis mar hiigmíd ar éonós ní bhaig or glíonn rud ar be agus tá dratharcha agus drafórcha grobhún bí sin ar a bheith teastáil ón armáthair ach féiglí na hÉireann áit céad a seachdeag den i Maryland Succession Act 1965 má éigean dátharnú do bháthair agus má cheapanta héin nó bhaid tú a hiile féin uacht agus dornóid ó thum go héile bíonn sé deacair lena bheas agus lena bhea cé bhéad dena stát gur dóileat go chóir do áil ach an chósá ní bhaig mo clíonn rud ar bé agus níl rud ar bé fáilte go dtí so tá sé de cheartacha iartas a thógant os cór na cuarta is féin gúirta a bheas cad é a mbeadh chothrom cad é a mbeadh ceart in sa scéal sá ach síl míad hain gur chóir gur cheart dar glíonn rud éigean do áil féin a stop ag sé féin gúirta a bheas cé bhéad é sin an é squilt chothrom ar na páistí go léir nó an bhfuil sé beagónaí níos casta násan ach sin an sais scéal agus an sais chun spáide an sais tribláide a éireann in ag bhás hiiste agus de bhí aring de bhí an cuma ar an scéal comá ar feadh beagónaí náma agus buic le dia níor hála sé ach de bhí drathar ar glíonn ag scríobh cúthaí mar tá sí fós ina conaí de go máthair agus de bhí a drathar scríobh cúthaí ag éirí go nairóigh sí amachchas agus go raibh sí ar thaobh a bhóthar agus do chuir mar ar óla sé is dói go raibh mar sásta más gochan orgharis sin injunction a lurg ina chuine an scimneocht sí an fannachtáin ar a leigh go dtí go glisfar a hiiritas agus na chúmar aon rud eile ó chéna le ach sin an sais asiantas a éireann i measc teigh agus i measc muinter go háirthe in níag bhás hiiste éigent mar is am Jackar som peanver don teilech omláin agus ní bhíon daoine ag gníomhú go thomláin réasúnach i gcónaí ag an amsan so is tragóideach le rá ach bíon na 6 íorta seo bíon na 6 cúisina seo anmhainnig ar fad in éireannach go háirithe. Agus an níortha is dócha agus an son óint eile seans ná bí an uacht a gceist agus an son an míon deachreachtaí a gceist an son an míon an minic agan in testaí agus é sin agus cásanna mar son agus beidir an son beidir go rachach an talamh go dtí an next of kin mar deartha beidir ach ní an duine bhíagtóir cuam dómh nó aon rud agus mar sonda so is tócha agus an son beidir an beidir meach uachta got agus beidir go meach sé de léir is sochan gur liste le háirbheith in a deachreachtaí a hagan chun cín mar le thucht an neartha son. Cínte ach eisteach le rá go rialta manual uacht ar be ann agus má aontíon gachtain an nachfuil uacht dám bíonn sé níos soléir agus níos éasca mar dúirta hain brahan sé ar an next of kin well an raibh tuistíí a gan sa an raibh páistí aige an raibh dratharcha drafórcha aige agus bíonn sé indéanta sais réirc matematicúil a thógant ar agus well níor tuistíí aige níor páistí aige ach de bhí trúr dratharcha agus drathór amháin aige agus fáin gachtain an cosan ceathrún dá stát nó bíonn sé níos casta má raibh an duine bhail bás ina chonaí nó ina conaí nó lánún le duine go román súil gan iad a fósa rih ré de réir an chuíoch later inis on certain rights and responsibilities of Cohabitants Act Fesa de Siún Gréis sin an tedal nó hítar cearta áirithe chun chuid an a stát áil má lean lánún ar feadh roinnt bhlianta níos go leisciil na cuiinm go dtíreach an 3 bliana na 5 bliana
ach do bhí iartas go ag buint le sin cúpla bliana hin, do bhí fermeor in iarthar na hÉireann mar chuid de lánún le bean as an geantar feag breis 5 blian. Agus ní raibh ceachtar cosan pósta ó mar be. Agus nuair bhar an fearsa bás, agus bhí aithne ag gach duine ina bhhainter a leanán. Ach nuair bhar sé bás, do thugad an rair, well, ní raibh ar pósta, so ní bhfuinn sé letar a chur be. Agus, deagriadar an tochradí a tain, chuir amach na fógraí báis gan lua dhéanamh ar mar jean, agus thugad an rair, well, ní ar sé uacht, so is linge an testát omláin inis. Agus bhí orninge iartas a thugant ó scór na cuairde a ríist, agus in nDlí déanach scuilt cothram idir mobhean agus na drothharcha agus na droforcha a bhí ag bhermeor chun a cuid den a stát óil as stát an iar bhuicht seo. Ag sin an sais jackrocht a rís gur féidir tharlaúnt béidir man bhfuil tú pósta mar tugan an pósa cosan dlí húil agus cosan teangan dá lánún agus man pósan tú tá cosantí a gutar ach nílid có tréin nó có leidir is a bhfuil an pósa fós agus bíon sais na roiarc chean aisinta seo ar fáil le linn teile agus le linn winter ar fud na hÉireann well man bhfuil sibh pósta ní láach strán séir ná riire agus ní bhain a ghnó leatsa agus chomá mar le cinnte suppose ar scéile le do léireacht na nuachtaine agus tarlaíonn sé sin go rialta chomá is cuilam de bhíos ag pléile uacht trámháin agus ar chúsaigint de bhain sé le ceist moietí sin is focail sean aisinta in sa bhéarlach hítar é le linn dlí. Dog sí moietí a bháin do chuine a bháin moietí eile den duine agus moietí eile den troir duine. Agus sí an éible sin ná cílíonn moietí le agus ní cílíonn sé ach le. So bhí sé ar nó scríobh siú well, ag tusa le bháin, tusa an tarne agus tusa an tríú le. So cíonn sibh an aib. Ach buics le dia de bhí fasach ann agus bhíos ná an teach there well, look at okay, cílíonn moietí le ach má duine tagart de níos móna gá moietí ní cílíonn sé ach sais scuilt cothram. So sin an sais Jackra gáirta má chuman dína a gcuid uachtain a héin sa bhaile, is féidir le sais kit sa or dúón idirlíon agus crohíonn siúd san an sais Jackrachtaí an sais tribláide ar fud na tíre. So cinnta mátá sim i ggéine agus má cheapaíine gur gádóibh nó gur chórdóibh uachtaí dhéanamh búlaisteach in ifige tarna cinnte chun uachtaí dhéanamh gcónaí mar beidh sé i bhfad níos saoire in nearan na dála de gannách ní bheith gur réine búlaisteach chun na gcuairteanna agus just sa bhálaigh sé an irid sin de stras is de chriblóid is den trid leling de chuid teile agus de chuid wintere. So, chur fé attorney é Moscow. Agus uachtain áflé goin an féidir le duine uacht scríobh in nGaeilge. Is féidir, ní bhachas is sin nach uair bháin blianta fadó hin. Ach is féidir cinnta tá sé de cheart bunrach túla mo thuairm se go scríobh an réamh tófií uacht an nGaeilge. Dar nói mátá sé dintainna gud nó de himagad é sinna dhéanamh bholinn go múltha stach chuig a turné le Gaeilge agus beagart go iné a bheith gut chun a neanamnach a chur le do uacht agus ba chóirgaimeach Gaeilge a cosan chomá ní dóilm goil sé sin go hiile is go thomláin ag teastáil ach is sa bháilte é sinna dhéanamh ach cinnte ba chóir de turné Gaeilge bheith gceann uacha ar réanos ach tá sé sin de cheart go cinnte. Agus an minic é ditan uachtainna ar
na rialacha áhfuil na finnéthe bheitthe láthair agus ní féidir le bronta na stol go san uacht le duine hatrééis an uacht a híú agus is socha agus lú tú an de léirt an san uanta is socha gur fearr uacht chunála siimplíí agus má hád as an amarcha 6 é seo agus é siúd go síonn sé go bhfuil an bhil go nach lúbar lá ann. Is socha so is féidir uachtainna a dhéanamh nGaeilge bud is socha d'ir tú héan nach darlíonn sé ro vinnic san is socha meas tú an bhfuil leisce ar roioine fós a gcuid gnó fiúdaoine le Gaeilge go bhfuil leisce ortha a gcuid gnó dlíthú le dhéanamh nGaeilge. Seo síle mé just mar hampla ó thaobh an scéal sin a le riastíh leis an meansan agus na moietís. Tá na fasaigh sin go léir fáil I míorla a bhfuin le tuiscint folíocht áirithe I míorla agus is féidir, fasúsáid ó hasanna nó an astráil ó os na stáit aontia mar le tuiscint agus mar le ciallaíocht na bhacalsa. Ach, don mar leis an nghaeling is fear an of a tharlaíonn sé sin, agus má éireann de léireacht is dóigh bhfuil an seansan agus an imníam go méid sin níos deacra das na cuairteanna cíal a bhaintas. Bíon ar marthún anna chialmhar ón déobh Sunday agus ní dóilm go mbeadh sé sin ro deacra ná riara nó mar dúirtear mátá an tuacht siimplíí ar a géaddó sios ní léon gá leis a bheith deacr. Ach, sílam go bhfuil leis go don chuid is mó ar chuoine mar chiimiid é sin cé go leithna gomsa ar roinnt bha tarnaithe le Gaeilge có don chuid is mó ní dhéann siad anna chuid ibre le Gaeilge nó trí Gaeilge. Mar ní féidir losan an talamh chrathú toid ag bra ar chliant agus mana hagan client isteach ag leirg sé bhí si trí Gaeilge, ní féidir iad a chur fáil. Ach do chuirlis an ceisisin ar an mar le finnéthe agus tá seanna scéal cáilú sin gur léas é in the old Munster Circuit le Mars Healy Béidir besin in abhcóide I gCorcaigh réamh neamh spláchas. Agus din sé an scéal fé fear sever a man sa chúnta in san 1910. Agus do chum an fear sa uacht agus dóg sé cuid bheith don a stát do de bheanatí. Ní raibh sin céile aige ach an bhean darnáid a glánach agus dhéanamh cócrochtó agus gachrad marsam. Agus bhí go inéag trastóil. So for sé bé an tatarnaigh cean bhaintas na finnéthe agus bhí 6 calín na cisteanna in sa finné eile. Agus le himach na mblianta tháinig tinnis ar bhear bocht sa. Agus bhí beanatí beagán in fiosrach, máin sé bás chuir a chóir loig dá stát an bhaig mis rud ar bé. Agus bhí sé ag déanamh cigareacht tríd an tí agus do tháinig sí ar an uacht sa. Agus chuna sí, gosh, ag mé cuid bhd an stát sé seach húntaach. Agus, céad na finnéthe. Bhfuil an tatarna, sin fear anna coilú an a bheasaige. Se sin finné bháinach, chalín na cisne, se sin finné eile. Well, ní dóilam gur méid na cuairteanna an a hás lei sin, mar chalín bochtaí íos achmioch, seans go méid deacrocht éigent leis an uacht ó réir sin. Just chun de bheith sa bháilte, chuirg méid manam héin leis mar iné chomh má. Agus darnáid, agus tá sé glán, agus tá sé cínte, agus tá sé sochar, má táú iné ní féidir le rudar be áil féin uacht. Tá bach umláin ar sin. Agus dá réir sin an bhean bhacht seo de chuirsaí a hanam leis an uacht chomá mar iné agus de chaibh sin bronta na sumláin. So, mar dúirtlah catar bheith anna chórmach fé seo, agus má tá sé dintin go uachtaí anamh méle nua Gaeilge leir le turna fé rih. Well, míle buchas ar Pat as a bheling an over an glár, agus míle buchas libse as clúas éisteach a thuirt dúing an jobh. Dar nói, há sé gceist ag an Podchraoladh seo ólas generálta chur a fáil, agus ní chun chóirlaigh Dlí a láthair, agus má chóirlaigh Dlí uait, mar bhí mar lé an san bechuirda dul a dagháil le Dlí ar héin. Agus go dtíon céad chlár eile, slán agus bannacht.